أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Тахана вай 49-гӀа аят тӀекхаьчна моьттуш ву со. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Эццахь дуй вай? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا زدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واذكروا، вав кхузахь хӀинца, ибтидаи. واذكروا إذ نجيناكم. وإذ نجيناكم аьлча, Суютис чу тафсир дина, واذكروا, аша хьахде, إذ نجيناكم, шу ша кӀелхьардаьхна хан. أي آباءكم, шайн дай. والخطاب به, цуьнца еш йолу хитаб, وبما بعده, цул тӀаьхьа йогӀург, яъни цига еш йолу ишар, للموجودين في زمن نبينا صلى الله عليه وسلم. Пайхамар заманахь Мадинатехь хилла болу жуьгташка, цаьрга еш обращение ю, цаьрга еш ишар ю хитаб. بما أنعم الله على آبائهم, церан дайшна ша делла долу ниӀмат хьахош Дала, تذكيرا لهم, царна дагадоуьйтуш, بنعم الله, Делан ниӀматаш, ليؤمنوا, цара цуьнца иман дила. إذن, وعليكم السلام. Цара цуьнца иман дила. ХӀокхахь хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь болу жуьгташка хитаб хӀунда ду? Цул тӀаьхьа догӀург а. Шу кӀелхьардаьхна хан аьлча, пайхамарний, Ӏалайхиссалам, вай пайхамар Мухьаммадний, Ӏалайхиссалам, Муса пайхамарна юкъахь йоккха зама ма ю. Масех эзар шо дуй. إذن Муса пайхамар, цуьнца берш ма бара Дала кӀелхьарбаьхна хан, кхаьрга хьахош ерг. إذن хӀокхеран дай кӀелхьарбахар, и хӀун дара аьлча, хӀорш тахана дуьнен тӀехь хилар церан дай кӀелхьарбахар дара. Уьш хӀаллакьхилла дӀабевллехьара, хӀорш хир бацара барий. Цундела церан насла и ю хьахийна. وإذ نجيناكم, шаьш кӀелхьардаьхна хан хьахае аьлла Дала, من آل فرعون, оцу ФирӀавн тӀаьхьенах. Ал боху, кхузахь آل فرعون лууш дерг, ФирӀавн тӀаьхьа боцуш берш, цуьнан динехь берш, общем, мисрийчу хӀетахь хилла болу. ФирӀавн волчу хенахь хилла болу мисрийн нах бу уьш. Царах шаьш кӀелхьардаьхна хан хьахае боху Дала. يسومونكم, шуьга Ӏовшуьйтуш, яъни يضيقونكم, шуьга чам боккхуьйтуш хилла хан. أشد العذاب, яъни يضيقونكم أشد العذاب аьлча санна ду, чӀогӀа Ӏазап, чам шуьга боккхуьйтуш. سوء العذاب, вон Ӏазап. أشده, цуьнан чӀогӀаниг, яъни Ӏазапах чӀогӀа чам шуьга боккхуьйтуш. ХӀинца يسومونكم سوء العذاب аьлчи, يضيقونكم боху, вочу Ӏазап шуьга чам боккхуьйтуш, чӀогӀачух. Яъни кхузахь бану Исраилаш Мисрехь Ӏачу хенахь, уьш маца баьхкина бу Мисре бану Исраилаш, жуьгтий? Юсуф пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь баьхкина бу дуьххьара. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мисрехьа вазир хилла. И вазир волчу хенахь, цуьнан да Якъуб а, цуьнан вежарий а, уьш Мисре баьхкина. Иза Бану Исраилаш ма буй уьш, Якъуб бераш. Якъуб ву, Якъуб бераш ду дуьххьара Мисре баьхкина. ХӀокху деба буьйлабелла бу дуьххьара жуьгтий. Уьш кхиа бевлча, алсам бевлча, сов бевлча, кхидолу тафсиршкахь ма-хиллара, церан цӀулнаш, Бану Исраил тӀаьхьенах хьан паччахьалла дӀадоккхур долуш, ханара Ӏилма хьовсучара, цхьа бер дийр ду аьлла, цхьана дийцарехь. Вукхара, уьш деба сов бовла бевлча, уьш Ӏаьрба бу, уьш сов бовлахь, жуьгтий, Бану Исраилаш дукха хилахь вайла, уьш вайна тӀехь тоьлур бу, цара тӀом хьабахь, уьш церан ницкъ чӀагӀбелча, вай уьш эшо беза, хӀинца дуьйна аьлла, ФирӀавн шегахь урхалла хилар тера арш хьоькхуш, нах байина церан кегий нах. Дуьнен тӀе даьлла бераш дуй уьш хӀокху церан кӀентий. Зоккхахь Дала цунах кӀелхьарбаьхна уьш, и дагадоуьйтуш ву Дела царна цаьрга иман диллийта. Шаьш кӀелхьардаьхна хан хьахе: «من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب», вочу Ӏазап шуьга чам боккхуьйтуш хир бу. «والجملة حال من ضمير نجيناكم», боху хӀинца Суютис. ХӀара жумла кхузахь хьаеана йолу, «من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب» аьлла, и жумла хьал ю боху «من ضمير نجيناكم» аьлла йолуш йолу. Шу кӀелхьардаьхна хан, шу аьлла цигахь йолуш йолу дамир ю, кум. Цунах хьал дора боху. Яъни тӀаккха муха хуьлу? Шаьш кӀелхьардаьхна хьал хьахаде, ФирӀавнах а, цуьнан тӀаьхьабозучарах шуьга чӀогӀа чам боккхуьйтуш, Ӏазап чам боккхуьйтуш хиллачу хьолахь бара уьш. Яъни цуьнан хьал дуьйцу. «يذبحون», урс хьоькхуш. «هذا», хӀара, «بيان لما قبله», шел хьалха догӀучун билгалдар ду. Яъни бохург хӀун ду хӀинца баян? «يذبحون», царна арш хьоькхуш аьлча, хӀара баян ду элира кхин Суютичо, билгалдаккхар ду, яъни, «فهو يشرح ما هو أشد العذاب، أي ما هو العذاب». Шархь деш вара. Дала хьан боху хӀинца? Шу кӀелхьардаьхна хан хьахе, вочу Ӏазап шуьга чам боккхуьйтуш хилла долу аьлла. ХӀинца «يذبحون أبناءكم» аьлла, юха билгал баян хьадалий, билгалдаьккхи Дала. ХӀун дара и Ӏазап цара боккхуш хилла болу чам хӀун бара? «يذبحون أبناءكم», шу кӀенташна цо урс хьоькхуш. Яъни кӀентий байар, и дара царна хилла долу доккха Ӏазап. «المولودين», дина долуш долу, яъни дуьнен чу даьлла кегий бераш арш хьоькхуш дайара цара. Иза хӀокхахь «يذبحون» аьлча, «هذا بيان لما قبله», шел хьалха хьадогӀуш долу «سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب» бохучунна, цуьнан баян ду кхара, дуй? ХӀунда аьлча, хӀун ду иза? «سوء العذاب، يذبحون أبناءكم» ду, шу берашна арш хьийкхар ФирӀавнас. «ويستحيون», цара дийна буьтуш, «أي يستبقون», цара буха буьтуш, «نساءكم», шу зударий. «نساءكم», шу зударий боху, кхузахь йоӀарий бераш боху, кегий бераш. Дуьнен тӀе даьлча бер хӀун ю хьажа, кӀант валахь урс хьокхуьйтуш дуьйш, йоӀ ялахь Ӏадуьтуш хилла цара. Бераш кегий банат ца олуш, «نساء» аьлла лелийна Къуръан чохь Дала. «يستحيون نساءكم». Яъни уьш тӀейогӀучу ханна аьлла ду иза, хӀунда аьлча иза берех хир долуш бу церан зударий. Бераш ду цигахь лууш дерг. «يستبقون نساءكم», шу бераш цара буха дуьтуш, йоӀарий. «للإذلال والخدمة», яъни сийсазбархьама, шайна хьалхара хехка лелорхьама, цунна дийна буьтуш хилла зударий, зудабераш. «لقول بعض الكهنة له», цхьаболу пхьанара Ӏилма хьожучара оцу ФирӀавнега алар бахьана долуш, и дош бахьана долуш. И хӀун дош дара? «إن مولودا يولد», цхьа бер дийр долуш ду, «في بني إسرائيل», оцу Бану Исраил тӀаьхьенах, «يكون سببا», бахьана хир долуш ду цунах, «لذهاب ملكك», хьан паччахьалла дӀадаккхарна, аьллера цунна пхьанара Ӏилма хьовсучара. ТӀаккха дӀаволавелла церан кӀенташна арш хьоькхуш, церан зудабераш дийна дуьтуш. Юха, «وفي ذلكم», цу балхехь, العذاب, Ӏазапехь, أو الإنجاء, я кӀелхьардахарехь, بلاء, бала бу-кх боху, ابتلاء, зер ду, أو إنعام, я ниӀмат ду иза, من ربكم, шу Делера, عظيم, доккха хир долу. Доккха Суютин шина маьӀнанца вай. وفي ذلكم العذاب أو الإنجاء. Оцу Ӏазапехь, я кӀелхьардахарехь, я бала бу иза, я ниӀмат ду иза. Иза и ала гӀертарг хӀун ду? بلاء боху хӀокху меттехь, Ӏарбойн лугӀатехь ша ши маьӀна долуш, ихьтимал йолуш ду. Ши маьӀна лелош. والبلاء يأتي أحيانا بمعنى النعمة وأحيانا النقمة. Балаъ бохуш долу дош Ӏарбойн лугӀатехь цкъацкъа ниӀмат олучу хенахь, Дала цхьа дика хӀума делча, олу балаъ наггахь Ӏарбоша. Я Дала цхьа бала белла зоьчу хенахь никъмат, Дала цхьа бала беллачу, Ӏазап делча, цунах олу балаъ Ӏарбоша. Цундела и ший хила тарлуш ду боху хӀокхо, Суютис иштта далийна кхунна ши маьӀна. Оцу сиякъул каламе хьаьжжина, яъни, масала, вай аьлча, في ذلكم الإنجاء, шу кӀелхьардахарехь аьлла вайна лууш хилча, хӀокхахь Ӏазап ца лууш, кӀелхьардахар лууш хилча, بلاء, ниӀмат хуьлу иза тӀаккха. Шу кӀелхьардахарехь بلاء, ниӀмат ду шуна шун дерг. АхӀа, аьлла вай кхечу агӀо доккху цунна ниӀмат. وإذا قلنا وفي ذلكم العذاب, оцу делла долчу Ӏазапехь аьлла вай нагахь санна и маьӀна даккхар тарлуш далахь, بلاء, тӀаккха бала хуьлу иза. Балех кӀелхьарбовлар хуьлу царна, я ниӀмате кхачар хуьлу царна. Балаъ шина маьӀненга лелийна ду: ибтилаъ, инӀам. И ала гӀерташ ву кху. ХӀинца, масала, кхо, ФирӀавна, Делан некъ хуьлда цунна, ФирӀавна шен, цуьнан долахь цӀе хилла ма язий, ФирӀавна как титул ю, титул ю, Мисрехь паччахь хиллачарах ФирӀавн олуш хилла, Хьабашехь паччахь хиллачарах хьалха заманашкахь Наджаши олуш хилла. Ай, яъни, паччахьалла деш стаг хилчи цигахь, оцу пачхьалкх чохь. Церан заманашкахь цхьа паччахь дӀаваьлла юха веана, юха дӀаваьлла, юха дӀаваьлла важа веана, мел хийцабелчи и паччахьий, Хьабашехь мел верг Наджаши вара, варий? Яманехь мел берш ТуббаӀаш бара, ТуббаӀ алара цара цигахь волу паччахь. ТӀаккха румаш Къайсар олуш хилла шайчарах. Иштта Мисрехь паччахьалла дечарах фирӀавнаш олуш хилла. Фараонаш бу-кх уьш, буй? Кхуьнан цӀе хӀун хилла, валлахӀу аӀлам. Бес-бесара къийсина цара, хӀара хиллий, важа хиллий бохуш. Ну, мила хилла, ФирӀавн хиллий хаьа кхунна, паччахьалла кху Мисрехь. Цо хӀинца кӀентаршна арш хьоькхуш бойуш хилла цо, дуьненна тӀе яллале кӀант вуьйш хилла, йоӀарий Ӏадбуьтуш хилла цо. Цуьнан Ӏовдалал, цуьнан пайда боцуш ледара стаг хилар гойту боху Заджжаж, кхечу тафсирехь, тафсир Заджжаж олуш долчу. Цо цуьнан чӀогӀа дика даьккхина маьӀна. И ФирӀавн хьекъал сонта хилар тӀегойтур боху, оцу кахӀинаша, яъни пхьанара Ӏилма хьовсучара, хьан паччахьалла дӀадаккхарна бахьана хир ду царах цхьа кӀант аьлча. Яъни хилла елла кхел елахь, цуьнга са ца лур яц и цкъа делахь. Нагахь санна и кахӀинаш, и пхьанара Ӏилма хьовсуш бакълуьйш валахь и стаг, فما ينفع القتل, веро пайда бийр болуш бац, мел дукха цо вайчий, пайде дац иза. Неизбежно хир долуш кхел ма ю, уьш бакълуьйш балахь. ХӀан-хӀа, уьш бакъ бац аьлчи, فما معنى القتل, тӀаккха нах хӀунда бойуш бу? Иштта вуьшта, шен оцу урхаллах тасавелла волуш волу иза, шегара и дӀадер ду аьлча паччахьалла, шен гӀабий волуш волу, сонта, Ӏовдал, ледара йолуш, хӀума йолуш волу иза. Иштта волчу стагана хӀун хуьлу тӀаккха? И цхьа ФирӀавн хилла Ӏаш ма вац, дуьнен тӀехь дукха бу иштта паччахь. Шегара урхалла дӀадер ду аьлча, кхеравелла и реза ву, ша верг вийна дӀаваккха а, ша висчхьана. Даим и шен долуш санна и паччахьалла. Ша мел волу стаг волуьйтур ву цо, оцу гӀантехь ша висархьама. Иштта вара ФирӀавна. Иштта вай заман фирӀавнаш иштта хуьлу. Хьалха иштта хилла, массо а хенахь бу иштта фирӀавнаш. Шен гӀантах ша тасавелчахьана, и ша мел верг вийна дӀаваьлча, цуьнан дера дац, лишь бы и шен меттиг, шен когаш ца лестийчахьана гӀант ду. И хир ду аьлча, хила ихтимал бан йоццушехь, кухьанца шега аьлла, и дийнна къам дӀахьакха волавелира. Иза цуьнан сонталла гойту кхузахь оцу ФирӀавна, Делан неӀалт хуьлда цунна. Дала хӀокхарна бала белла, хӀорш кӀентий цара бойуш, йо, арш хьоькхуш царна. Амма Дала хӀаллак ма вина юха ФирӀавн. الجزاء من جنس العمل. Бекхам ахь бинчу хӀуманца хуьлуш ду, дуй? Адамана бекхам ша бинчуьнца хуьлуш хилчи, Дала бекхам муха бина ФирӀавнана? ФирӀавнас Бану Исраил шен кӀентий ма байна, хӀорш хьоькхуш. Шортта кӀентий байна, юьхьӀаьржа битина. ТӀаьххьара хӀун хилла ФирӀавна? ФирӀавнас цкъа ма ца байна, шозза байна цо уьш. Муса дуьнен тӀе валале, хӀеттахь кухьанаш аьлча, Муса дуьнен тӀе волу заман чохь цкъа арш хьаькхна цара. Юха рисалат санна Муса юха веанчу хенахь, пайхамар Алла дохуш, юха шена тӀевеанчу, юха шозлагӀа ма хьаькхна цо церан берашна арш ФирӀавнас. И ФирӀавна церан къам жима дан гӀерташ лелийна ду цо и хӀума, дуй, и кӀентий бойуш, кӀентий бойуш. Амма Делан сунанаш муха ду? الجزاء من جنس العمل ду, дуй. Ткъа Дала цунна бекхам муха бина? Масийтта шерашкахь, шайн 70 шарахь, оцу къоман тӀехь Ӏазап латтадина. Церан кӀентий бойуш, кӀентий бойуш, жӀаьрий буьтуш, и къам кӀезиг деш ву хӀара шен дагахь. الجزاء من جنس العمل. Ма ду Делан сунанаш, дуй Делан закон. Ахь динчу хӀуманца цунах тера хуьлуш бу хьуна бекхам. Цхьана дийнахь кхуьнан дерриг къам хӀаллакдина Дала. Муха? ФирӀавн Мусана тӀаьхьа ваханчу хенахь, Муса цуьнан къам де тӀаьхьа ваханчу хенахь, ФирӀавн, царна хӀун хилла цигахь? Цхьаллиг цхьаъ гӀаж таккхавал волуш волу борша стаг кху Мисрехь ца висна, цуьнца дӀа ца воьдуш. Ша мел волу цуьнан динехь мел верг, цунна тӀаьхьа волуш мел верг, цуьнан ала ФирӀавн ша берш а тӀаьхьа бахана уьш. Муса хӀаллакво, цуьнан къам хӀаллакдан уьш тӀаьхьа буьйсанна уьш бевддера кхуза. Бану Исраилаш дӀабахана, Муса пайхамар Ӏалайхиссалам хьалха. Иза хӀорш вовшах а кхетира, дерриге а кхеран къонахий, кӀентий, кегий нах, хӀокхеран кӀентий байа а бойуш хьалакхиънарш ма бу хӀорш церан метта санна. Буй? Церан кегий нах, Бану Исраилаш берг байина хӀокхара, хӀорш бу хӀинца хьалакхиъна. Муса заманна кхиънарш хӀокху юкъахь бу. Юха шолгӀа цара бойучу хенахь хьалакхиъна кегий нах кхана юкъахь бу, буй? Ша берш тӀаьхьа хьалахана уьш цига. Цхьана дийнахь берг хӀара бу бахийтина. ТӀаккха хӀун хилла Мисрехь? Верриг боьрша нах бала белла баьккъа зударий бисна. Ерриг Мисра баьккъа зударий бисна, боьрша нах берг белла. Цул тӀаьхьа кхуза цхьана дешна саго, кхин цхьа хьоьхуш Ӏелам саго дийцира, и Мисрехь, масала, кхин дукхахьолахь цхьацца меттигаш хуьлу зударий коьрта болуш чохь, хӀусамехь, голаш цай чӀогӀа йолуш, стегарелла. Уьш хьалха ма хилла иштта. И маца дуьйна ду боху? И шайн хьалха дуьйна чу йиллина амал хилла и боху оцу Ӏарбо, мисрийчо. Муха? И Дала, и ФирӀавн, цуьнца тӀаьхьа мел бахана болу берриг мисрийчу стегарий хӀаллакбинчу хенахь, кхидӀа размножаться дан деза зударий, шайн хьашташ кхочушдан деза, боьрша нах беза, царна бан ма бац, мичара бевр бу уьш? Иза цара церан шайн лайш лелийна, майрой санна. Но оцу лайна бакъо ца хилла, кхин цхьа а хӀума, паччахь вац иза, хӀорш хьаькамаш ма бу, кхеран деши ду, даьхни ду, рицкъа ду, ницкъа бу зударий. Зударий карахь ду ша долу хӀума хӀинца, стегарий берг белла. Цара шайн лайш лелийна, майрой санна. Ткъа тӀе шайн гӀуллакх кхочушдала, хьашт кхочушдан ву цунна и лай, кхин цхьа а бакъо йолуш вац. Цуьнан цхьа аппарат санна лелош ву и стаг. Иштта и охьатаӀийначохь царах бераш гина, цара царах тӀаьхье а кхиъна, но уьш охьатаӀийна голлас а ца хилла церан. ТӀе мохь а хьоькхуш, охьатаӀийна а болуш, иштта цхьа чкъор дӀадахана, юха кхидӀа иштта хила деза баьрчу тӀе вогӀу вогӀу, иштта зударий мелла лакхара а хӀиттош, голлас церан лакхара йолуш. Иштта хьадеана иза. Иза ал-мухӀим дерг хӀун ду? الجزاء من جنس العمل. Кхо кхеран кӀентий байира, Дала тӀаьхьарий хӀокхернаш берг байира цхьана дийнахь. ХӀокхо шина поколенехь церан кӀентий байира, оцу шина поколенехь хьала мел кхиънарг цхьана дийнахь Дала кхеран хӀаллаквира. И санна хуьлуш ду кху дуьнен чу долу кхидолу къиза жаббарш. Муьлхха хӀума Къоман юкъахь цхьа тӀом хьабина, цхьа фитна айбина, церан нах байи-кх кегий нах. ТӀамо кегий нах ма бой, зударий ца бой дукха. Иза и хӀума долийна, и фитна динчеран кегий нах цхьана дийнахь бойу Дала, даб бойу. الجزاء من جنس العمل. ХӀора бекхам ша динчуьнца хуьлуш бу. ХӀокхо церан зударий дийна а буьтуш кӀентий байи, Дала хӀокхеран берг кӀентий а балийтина, зударий дийна битина. ШолгӀа хӀун Ӏазап ду? Дала ша и ФирӀавн хӀаллаквалехь, فأخذه الله نكال الآخرة والأولى, ма кхечу метта аята. Дала ша дӀалецира иза. فأخذه الله, Дала дӀалецира иза, نكال الآخرة والأولى. Хьалха а, тӀаьхьа а цо дина долчу хӀуманна масалле Ӏазап дира ша цунна. Яъни примерно наказание йира ша цунна. Примерно маца хуьлу иза? Тахана наха вийца а вуьтуш, масалан, хьатакхош ма ву иза. И санна волу кхидолу вон хӀума даьлча, хӀара ФирӀавн ву олуш. Тахана ма олу, олий, تفرعن الرجل. Хьенех ФирӀавн хили. Маца олуш ду и стаг боьха хилча? Боьха ойла хилча, адамаш хӀаллакдеш, кхин къизалла стагехь хилча, تفرعن هذا. Яъни хӀара ФирӀавн хили хьуна ма. Изан шолгӀа хӀун дара Дала цунна делла Ӏазап? Цо лаьттахь йина куралла яра-кх. ФирӀавнас хӀун аьлла? Шена буххула лелаш татолаш ца го шуна. Шена дац хӀокху Мисрехь паччахьалла. Шена буххула лелаш татолаш долуш ма ву ша аьлла. Цо аьлла долу дош бахьана долуш Дала хи буху вахийтина, и татолаш тӀехула лелийтира цуьнга. Делан сунанаш ду уьш. Делан лаьттахь куралла йи цо, хиш шена бухахь лелаш ду бохуш. Дала и хиш тӀехула лелийтира цуьнга. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Хьалха, тӀаьхьа цо аьлла долчуьнца Дала бекхам бира цунна. إذن الجزاء من جنس العمل. КхидӀа. Юха вай доггар дуьйна хьахош хьадогӀуш ду-кх, Бану Исраилаш буьйцуш. Бану Исраилаша цаьрга иман диллийта, яъни Дала шен лиъча, шен верг бусулба Дела цхьаъ веш вийр ма варий, делахь харжам битина Дала. Харж шайн лахь бусулба хила. ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луучо иман дилла, шен луучо керста хила. Иза цигахь лууш дерг дац. Итлакъан хьайн лахь керста хила йиш ю, хьайн лахь бусулба, хӀа-хӀа. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Дала цигахь аьлларг, шайн лахь иман дилла, шайн лахь керста хила боху, догӀу вай. Цхьана бере муха олу харцахь лелачу? Араваьр ву ша, масала. Аравалийта ша боху. Чохь цхьана жимахо ваша ву я жимах долу хьан бер ву, масала. Ца волуьйту боху. Со вер ма ву боху цо, масала. Валла тӀе вала боху. Тахдидан боху. Вала дара. Масала. Аравала ма ца боху яхь цунна. Валал дала. Омра деш ву цуьнга, валал боху. Но делахь, ахь хӀеццахь деш долу хьолехь омру аравала боху, цунна хаьа и тахдид дуьйна. Аравалахь шена хӀун хир ду? Хьо тӀеяхийта волли ма хаьа цунна. Вала делахь, вер ву боху, боху, валал тӀе. И санна омра дуй. Шен луучо иман дилла, шен луучо керстанал де. Яъни керстанал дарехь тахдид ду цунна. ХӀора ду хьуна тӀаккха. Цу кепара, хӀокху Бану Исраилашка Дала дерриг хьуджаташ царна хьадалош ду, царна делла ниӀматаш дуьйцуш, цара дина долуш долу ширкаш, церан Далла баркалла ца алар, и шадерг хӀинца хьадалош ду кхузахь. ХӀокху хьайнца Дала царна делла ниӀмат хьахийкх, аша хьахде. Шаьш кӀелхьардаьхна хан, оцу ФирӀавнах, цуьнан тӀаьхьенах, шу чӀогӀа чам боккхуьйтуш, Ӏазапах, берашна арш хьоькхуш, жожагӀарий дийна буьтуш, оцунах шу кӀелхьар ма дехира, шу кӀелхьардахарехь доккха ниӀмат дара шуна иза. ШолгӀаниг юха а Дала хьахош ду. واذكروا, аша хьахде, إذ فرقنا, أي فلقنا, оха бекъна хан, дӀасакъастийна хан, بكم, шуьца, أي بسببكم, шу бахьана долуш, البحر, хӀорд. Яъни Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца берш боху бахьана долуш Дала хӀорд бекъна хан хьахе шайн. حتى دخلتموه, шу шаьш чу чулахь, هاربين من عدوكم, шайн мостагӀех девдда долуш. Шайн мостагӀех, яъни ФирӀавнах, цуьнан эскарх шаьш дӀадевддачу хенахь, ша шайна хӀорд бекъна хан хьахе боху Дала. فأنجيناكم, юха боху Дала, дӀо лакхахь, نجيناكم элира Дала. ФирӀавнах кӀелхьардаьхна. ХӀинца хӀокхахь, «فأنجيناكم», хӀинца юха а боху Дала, шу кӀелхьардаьхна хьан. ХӀинца хьалха-м ФирӀавнах дара, «ونجيناكم», хӀинца, «فأنجيناكم من الغرق», буха дахарх шу кӀелхьардаьхна. Яъни, оцу кхин буха ца догӀуш, хӀордаш Дала бекъа а бекъна, цу чу дехьа бевлла. Иза хӀорд Дала бекъа а бекъна, хӀинца кхузахь, «إذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم». Шу бахьана долуш, ба хӀокхахь, «بكم» аьлча хӀокхахь ба, ба сабабиятан бахьана. Изан, «إذ فرقنا بكم», шу бахьана долуш ша бекъна хан, «البحر», хӀорд, шу цу чу дуйла, «فأنجيناكم من الغرق», шу буха дахарх ша кӀелхьардаьхна шу. «وأغرقنا آل فرعون», ФирӀавн тӀаьхье ша буха яхийтина, «قومه معه», цуьнан къам цхьаьна цуьнца, ФирӀавн, цуьнан къам, «وأنتم تنظرون», шу хьоьжуш долуш. Яъни шуна массанга а гуш. ХӀокхахь берш пайхамар, Ӏалайхиссалам, заман жуьгтий бу. Цаьрга «وأنتم تنظرون», шу хьоьжуш долуш, яъни шу дайшна гина долуш боху. Шу дай, хьалха хилла болу бану Исраилаш, царна Ӏаянан бӀаьргаш хьалха гина ду иза сурт. «إلى انطباق البحر عليهم», царна тӀехь хӀорд тӀе кхетарехь. Иза хӀокхахь Дала и хӀорд царна бекъар, доккха ниӀматех, ниӀмат ду иза Дала царна делла. ХӀунда аьлча оццул боккха хир болуш болу хӀорд, хӀорш цига тӀе ма баханехь, «وإنا لمدركون», вай уьш тӀаьхьакхии, вай хӀинца цара хӀаллакдийр ду аьлла, уьш кхерабелла ма барий. Далла тӀе болх буьллуш бацара хӀетахь жуьгтий. Кхечу аятехь хьал хьан ма далийнара Дала. ХӀара церан хьал. «إذ فرقنا بكم البحر» аьлла хӀокхахь далийна, кхечу аятехь Дала хьан ма далийна. «وإنا لمدركون يا موسى». ХӀорш вайна тӀаьхьакхиъна бевлла, хӀинца вай хӀун до? Цара ца боху: «Я АллахӀ, тхуна гӀо дехьа. Я Муса, доӀа дехьа вайн Деле, иштта-вуьшта». ХӀан-хӀа. Вай аьлла олуш бан бац хӀинца. Жуьгтий церан тӀабиӀа хӀун ю, массарна евзаш ма хилла. Мадди долуш долу куьйгана хаалуш, бӀаьргана гучубайта тешаш боцуш. Буьйха нах хилла бу хьалхе дуьйна. Церан Ӏеса болчу наха: «وإنا لمدركون», хӀинца вай тӀекхиъна девлла, хӀинца вай уьш тӀекхетта бевлла, вай цара хӀаллакдийр ду. Тхо хӀокху хьолал дикачу хьолехь ма дара оцу Мисрехь долчу хенахь, лайш далахь, тхо дай ахь мегаш дара тхуна. Иштта хӀаллакдийр дацарий тхо? ХӀара къизалла гайти ахь бохуш, безбеш дӀабуьйлабелира уьш Муса. Мусас хӀун элира тӀаккха? «إن معي ربي سيهدين». Цигахь фаркъ хӀун ю? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр царна хӀижрат дина дӀавоьдучу хенахь шаьш шиъ вара кхин шиъ. «لا تحزن إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила, АллахӀ вайца ву хьуна. Яъни, АллахӀ вайца ву хьуна аьлла, Абу Бакрна синтем балийна, элчано, Ӏалайхиссалам. Абу Бакр якъин чӀогӀа долу дера, таваккул чӀогӀа долу дера, маӀийя, АллахӀ вай шинца хилар, вай муха дийцира до хьалха, маӀийя хас ду, маӀийя Ӏам ду. МаӀийя Ӏам дерг массаьрца хилар боху, АллахӀан массо а хӀума гуш хилар, тӀе Ӏотталуш хилар ду, маӀийя хас хилар, Дала ша реза волу шен лайшца хуьлуьйтуш ду. Изан Муса пайхамар, шу шек дӀа ма довла, вайца АллахӀ ву шуна аьлла, шен къам юкъа ца далий цигахь. Муса ма вуй цигахь хьалаваьлла воьдуш верг. Таваккул чӀогӀа дерг. Ша хьалха витина цара. Массо а бехкаш баха а буьйлабелла. Изан Мусас шега маӀийят Делаца ша цхьаъ элира. «إن معي», соьца, «ربي», сан Дела ву, «سيهدين», со цо нисвийр ву. Вайца цхьаьна ду, вайца АллахӀ ву, вайна некъ гойтур бу цо, ца боху цигахь Мусас. «إن معي ربي سيهدين», соьца сан Дела ву, цо со нисвийр ву. Амма элчано, Ӏалайхиссалам, догӀа Абу Бакре боху: «لا تحزن إن الله معنا», АллахӀ вайца цхьаьна ву хьуна. МаӀийя цхьаьна далий. ХӀокхахь Муса хьакъаьсти цара массарах: «إن معي ربي سيهدين». Изан тӀаккха Дала омра дира цуьнга, дирий: «اضرب بعصاك البحر». ХӀордах Ӏаса тоха хьайна. Ӏаса ца тоьхча, бекъа йиш йолуш ма бара, хӀорд бацара уьш, тӀе бохуш лаьтташ, хӀорд даьлла, хӀорд бекъа а беа. Мусага Дала: «اضرب بعصاك البحر». ХӀордах хьайна Ӏаса тоха, йо Дала, бахьанаш леца дезий хаийта. Муьлххачу хӀуманна бахьана хила дезий хаийта. И ца тоьхча шега бехалуш ма буй АллахӀа хӀорд. Делахь ахь цхьа бахьана де, вайн массарна ма хаьа, ахь мел йоккха гӀаж еттар хӀорд хьоьга бекъалур боций. Но ахь и тоьхча, бекъна а боций, хаьа вайна, хаьий? «اضرب بعصاك البحر», хӀордах Ӏаса тоха хьайна. Цо Ӏаса туьйхира, хӀорд бекъабелира. Бахьана дайтира цуьнга Дала. Бахьанах. И бекъар бахьана, Ӏаса тохар дац бахьана. АллахӀа хӀоттийна ду и бахьана, делахь вай бахьанаш лело дезий гучудаьккхина цигахь. Даккхий лаьмнаш санна. Декъа а декъа 12, ТӀабаричо ма-аллара, цуьнан тафсирехь, 12 дакъа дийкъира Дала и хӀорд царна. Уьш чекхбовлуш. 12 тайпа ма дарий уьш, 12 сибат. 12 гар дара уьш оцу тайпанах бану Исраилаш. Вовше а тарлуш бацара уьш. И хӀора а шен-шен хӀума дезаш бара. Иза цигахьа 12 Дала, хӀора шен-шен сибат, шен-шен гар цу чухула дӀадахийта, 12 лаьмнаш санна бийкъира царна. Цхьа тайпа хӀокхуш доьду, важа хӀокхуш доьду, важа. Вовше гуш хилла царна дехьа сий. Куьзган санна чекх. Хиш Дала дӀахӀиттийна нис. Оцу ФирӀавн юха а Ӏовдал хилар, цуьнан боьха хилар юха а тегойту, оццул Дала дӀахӀиттийна цунна хаа ма хаьа, мадди долчу хӀуманца иштта хӀорд дӀахӀуттуш боцу цкъа. Хи ма ду иза. ХӀетте а и Муса бакъ вуй гуш а ду цунна, оццул Дала шен гойтуш долу аятех. Юха а Ӏинадан ша ца тешаш вац, и шен боьхаллина дуьхьал ваьлла вуй, шен ницкъ бу моьттуш кхидӀа а. Царна тӀаьхьа хьалхира иза. «واترك البحر رهوا», Дала муха аьлла кхечу метта аят. ХӀорд бита ахь царна тӀе тӀекхета. رهوا яъни уьш дӀалоьцур болуш, тӀе тӀегӀур болуш. Иза хӀокхарна ган гуш, хӀокхахь муха бац хӀокху аятехь? «وأنتم تنظرون», шу хьоьжуш долуш. ХӀорш дӀа чекхбевлла, уьш тӀаьхьа кхиъна бохуш, шайн дагахь хаьхкина бохуш бу оцу колесницаш тӀе хевшина, бе, дӀа тӀаьхьа хьалха бе. ХӀорш тӀаьхьа кхиъна аьлла хеташ хьан тӀехьашха дӀакъовлуш буьйцуш бу хӀорд, тӀе эгаш и хиш. А хӀорш хьалхара дӀабоьлхуш бу. СубхьаналлахӀ. Тамашийна болх гайтина цара, доккха муӀжизат ду иза. Нана боккха хӀорд 12 декъе а баьхна, хӀорш шайн тайпанашца хаьхкина цу чухула буьйлабелла дӀабоьлхуш бу. ТӀаьхьа богӀуш болу нах хи тӀе а эгаш, хьерчош бу Дала. ХӀетте а чу хаьхкалла вуй шу ФирӀавн. Делан неӀалт хуьлда цунна. Иштта Дала хӀаллаквира и бугӀа вайтарца. Цул тӀаьхьа юха а боху Дала: «وإذ واعدنا», ша чӀагӀвина хан хьахе боху Дала, «بألف ودونها» боху хӀинца кхузахь. Яъни, и бохург ду, «واعدنا» аьлла алифца ду, «ودونها», и алиф ца далош къираат ю аьлла гӀертачо. «وعدنا» аьлла ю къираат. «وإذ واعدنا» аьлла ду хӀинца вай доьшучу тӀехь. Кхин цхьана къираатехь «إذ وعدنا» аьлла, иштта деана алиф доцуш. «بألف ودونها» къираат ю кхахь лууш. «وإذ واعدنا», оха чӀагӀйина хан хьахе Мусан, «أربعين ليلة», 40 буьйсина. Муса, Ӏалайхиссалам, Муса бохург Ӏибрани маттахь дош ду иза, «المنشول من الماء» бохург ду иза, хих хьаэцнарг боху. Яъни Муса оцу тускар чу виллина нанас хи чу кхоьссина, ФирӀавна цунна тӀаьхьено, оцу хи чуьра хьаэцна ма ву и тускар царна хи чохь. НепӀ деш дӀадоьдуш тускар гина шайна, цу чуьра хьаэцна ма ву царна. Иза хи чохь доьдуш тускар гина хьаэцна хилча, «المنشول من الماء» бохург ду иза Ӏибрани маттахь, яъни церан жуьгтийн маттахь. Хи чуьра хьаэцнарг аьлла, Муса ву иза. Хи чуьра хьаэцнарг аьлла цӀе тиллина цунна. Хи чуьра цара хьаэцна волу дела, Муса ву иза, Ӏалайхиссалам. И Мусан ша ваӀдина хан хьахе боху Дала, 40 буьйсанна, ай, تتمة أربعين ю иза. ХӀунда аьлча кхечу аятехь Дала 30 дийнахь ша йина: «وواعدنا موسى ثلاثين ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه أربعين ليلة». Сурат АӀраф чохь. Изан 30 де ваӀда динера ша боху кхечу меттехь Дала, 30 ليلة, 30 буьйса. وأتممناها بعشر, иттанца юьзира ша. ХӀинца хӀокхахь 40 аьлла догӀа Дала. 30 ваӀда а йина, юха кхин иттанца юьзира ша, 40 денца. И Таврат цуьнга доссош, Дала цунна Таврат Ӏамош оцу 40 буьйсанна. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة, 40 дийнахь ша и ваӀда дина хьан хьахе шайна хӀинца, иза а хьадалийна Дала. ХӀинца догӀахь Дала ша делла ниӀматаш дуьйцуш хьавогӀуш ву, хӀинца Дала юха хьахош ду. Шаьш мел боьха хӀумаш яра хьовсал хӀинца аьлча санна дуй. Ша ваӀда дина Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 40 дийнахь буьйсанна кечвина хан хьахе. نعطيه عند انقضائها. И 40 буьйса чекхъялан гергахь ша ла а луш цунна التوراة, Таврат, деша царна Таврат. لتعملوا بها, аша цуьнца Ӏамал яр. ثم اتخذتم العجل, эса лецира аша. الذي, и ду иза, صاغه لكم السامري, Самиричо шуна доьттина хилла долу إلها, Дела вина. من بعده, цул тӀаьхьа, أي بعد ذهابه إلى ميعادنا. Яъни Муса дӀаваханчул тӀаьхьа إلى ميعادنا, ша йинчу ваӀдан. وأنتم, шу а долуш, ظالمون, ظالمون, зуламхой, باتخاذه, и эса лацарца Дела вина. لوضعكم العبادة في غير محلها, шен йоцчу метте шайн Ӏибадат дилларна. Чекхдоккхур ду вай, шарахь деш хьан. ثم عفونا عنكم, цул тӀаьхьа ша гечдира шуна, боху Дала. محونا ذنوبكم, шун къинош дӀадехира, من بعد ذلك الاتخاذ, аша и эса Дела вина лаьттачул тӀаьхьа. لعلكم تشكرون, аша баркалла алархьама. نعمتنا عليكم, ша шуна делла долчу ниӀмат тӀехь. وإذ آتينا موسى الكتاب, хӀокху совцо тӀе. لعلكم تشكرون, шу баркалла олуш хила, نعمتنا عليكم, ша шуна делла долчу ниӀматан тӀехь. Кхузахь хӀинца эса лецира аша, боху Дала, وإذ واعدنا موسى 40 ليلة, 40 буьйсанна ша ваӀда йина шуьга Товрат доссо Муса вигинчу хенахь, царах дӀакъаьстина вон ма варий. ثم اتخذتم العجل, эса лецира аша Дела вина. Иза дара и эса, الذي صاغه لكم السامري. Оцу Самири бохуш волчу стаго шуна доьттина хилла долу эса ду иза, إلها, Дела вина. Самири мила ву? Оцу Муса къоман юкъахь цхьа мунафикъ ву хилла волу Самири. Оцу Самиричо кхечу аятехь билгалдо, кхин а подробно дуьйцуш, цо эса муха дира. Нах вовшах а тоьхна, тӀаккха эцу нахегара дешеш вовшах а тоьхна, цунах эсий а доьттина. Эсан кеп йина цо. Мусан тӀедоьссина хир долу Джабраил малик, кхечу аятехь ма дуй, цунна ларах лар а ийцира ша, шуна ца гур гира шена. Яъни, Джабраил малик лаьтта тӀедоьссина дӀадахана йолу цунна лар хьа а лаьцна, цунна лар, цунна йисина йолу лар, след. Цунна лар хьа а эцна, цунах латта, оцу эсана бага кхоьссира цо. Самиричо. Сихьр ду цо дина. Оцу эсана бага кхоьссира цо, латта. И дашо долу аьчка дина долуш долу эса, мохь хьоькхуш баккъал эса санна дедда дӀадахара цуьнан. Оцу нахана хьалха. Самирис: «ХӀара ву-кх, هذا إلهكم وإله موسى. ХӀара шу Дела а ву, Муса Дела а ву», аьлла. Самирис. Шен боьха нифакъца. Нах бахана даб сужуд дира цунна эсана. Дала оццул шайн ниӀмат делла, оццул шайн дика хӀуманаш дина, кӀелхьарбаьхна, ФирӀавн буха вахийтина, хӀорш кӀелхьарбаьхна, оцу гӀамарш пустыня йолу тӀехула мархаш яхкийтина, лар беш, юург, мерг, массо а хӀума лела а деш дӀабохуьйтуш болу, кхин тӀе хӀокху Ӏибадат дан Ӏамо, кхин дӀа шайн Ӏибадат хьеха, шайн дин хьеха Таврат да вахана Муса а волуш, بعد ذهابه, дӀа а вахийтина. Цуьнан букъа тӀехьа церан тешнабехк бу иза. И хьавале, шайн эсий а доьттина, хӀара ву вай Дела аьлла, ваӀ еггийра бахана. Цуьнан буьйхалла ю иза. Царна билггал хаьара и Дела воцург, шаьш куьйга веш ма ца волу Дела. ثم اتخذتم العجل, эса лецира аша, яъни оцу жуьгташа церан дайша. Самиричо доьттина хир долу. ХӀинца хӀокхахь «ثم اتخذتم العجل», «اتخذتم» бохуш дерг шина мафӀуле дехьа долуш ду. «العجل» бохург хьалхарниг ду мафӀул, шолгӀа мафӀул дӀадаьккхина ду цигахь. Цигахь леринарг хӀун ду мукъаддар? «إلها» бохург ду. «ثم اتخذتم العجل إلها». Аша лецира эс деле вина. «من بعده», дӀаваханчул тӀаьхьа. «وأنتم», шаьш хилча хьолахь, «ظالمون», зуламхой. Зулам бохург хӀинца хӀокхахь Суютичо: «لوضعكم العبادة في غير محلها», боху. Шен йоцчу метте аша Ӏибадат диллар бахьана долуш дара и зулам аьлла. И аьлла. Аслан ша Ӏарбойн лугӀатехь зулам бохург «وضع الشيء في غير موضعه». Шен йоцчу метте хӀума хьа а эцна, охьайиллар, цунах зулам олуш ду Ӏарбойн маттахь. Аслан ша лугӀатан: «الظلم وضع الشيء في غير محله». Шен йоцчу метте хӀума охьайиллар, цунах зулам олуш ду. Ӏарбойн асланга дуьххьара дуьйна иштта. Масала, стоьла тӀе мачаш охьаихкича зулам хир дуй иза? Шен своего рода хир ду. ХӀунда? Мачаш йохка меттиг и йоцу ду. «وضع الشيء في غير موضعه» лугӀатан зулам эр ду цунах. Шен йоцчу метте. Шен бакъо йоцуш стаго дина долуш долу муьлхха хӀума зулам ду. Иза хӀокхахь Суютичо, рахьимахуллахӀ, цигахь и «ظالمين», «وأنتم ظالمون», шаьш зуламхой долуш аьллачун маьӀна хьадалий, «لوضعكم العبادة في غير محلها», яъни зулам бохург лугӀатан маьӀна доккхуш санна иштта хьаелли цунна. Яъни Далла, АллахӀан бан Ӏибадат дан хьакъ дац, хӀорш а бала бахана АллахӀ воцчун Ӏибадат дан буьйлабелла. Ӏибадат нийса ца дина дела. «لأن العبادة ينبغي أن يتوجه إلى الله سبحانه وتعالى وحده». Ӏибадат, верзар АллахӀ цхьана Деле хила дезаш ду, кхин цхьаьнгге доцуш. «وإذ آتينا موسى الكتاب». ХӀокхунна дийцар догӀу кхин тӀаьхьо вайна юха а хьадогӀур ду, иншааллахӀ. Цундела хӀокхахь кхин дах ца луш Ӏаддитур ду вай. Самирис эса доттар ду, Мусас царна хӀун дира, юха уьш гӀовший цара. ХӀокху лахахь кхин а хьадалор ду цо. Юха, ثم عفونا، ثم اتخذتم العجل من بعد ذلك، ثم عفونا من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب, аша хьахаде юха боху Дала, ша Муса-пайхамарна китаб делла хан, ат-Таврата, Таврат ду иза. И делла хан хьахае шуна. والفرقان, Фуркъан а, яъни Мусан Таврат, Фуркъан шиъ ма ца делла. Цуьнан бохург хӀун ду, Фуркъан кхунна сифат ду кхузахь хьадаьлла. عطف تفسير, элира Суютичо. أي عطف تفسير للكتاب. Бохург хӀун ду хӀинца? Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна китаб делира ша, والفرقان бохург عطف تفسير боху хӀинца оцу Суютичо. Оцу китаб бохуш долчу дашанна тафсир ду. وإذ آتينا موسى الكتاب الذي هو الفرقان боху ду. Китаб ду иза, الذي هو الفرقان. والفرقان боху китаб сани дац. Аша хьахаде, وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان аьлчи, цигахь лууш дерг, Суюти ала гӀертарг ду, тафсир ду иза على الكتاب боху. وإذ آتينا موسى الكتاب, Мусан китаб делла хан, الذي, и ду иза, هو الفرقان, и долуш долу ша къастам бар. Фуркъан боху ду, хӀума къастадар ду иза. فعطف الفرقان бохуш дерг, Ӏатф дар على التوراة тӀе, عطف تفسير олу цунах. Яъни оцу китаб бохучун тафсир деш Ӏатф ду. الفارق بين الحق والباطل, яъни الفرقان ду иза къастош, بين الحق бакъ долчун, والباطل доьхна долчун, والحلال والحرام, хьанал дерг, хьарам дерг къастош долу китаб ду Таврат. لعلكم, шу хила а хила тӀаккха, تهتدون, нислур долуш цуьнца, به, من الضلال, тиларх. Тиларх дакъазадовларх шу нисдала, шуьга Таврат доссийна хьахийначу хьахаде шайна боху Дала. Иза цигахь Тафсиру, Ӏатф тафсирин элира-кх вай. Шайна китаб доссийна хан хьахае, الذي هو الفرقان долуш долу. Наггахь и цхьадолу хӀуманна Ӏатф тафсир дечу хенахь лугӀатехь, масала, кхин вай меттигаш хьаяьлча, Къасимичо шен тафсирехь аьлла, Дала къинхетам бойла цунна. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان бохучохь, يعني الجامع بين كونه كتابا منزلا وفرقانا يفرق بين الحق والباطل. И Дала доссийна долуш долу и Таврат, цуьнга чохь декъар хьанал хьарам къастош, дикий вон къастош, цӀений боьхий, и шадерг дӀасакъастош долу Фуркъан дара и цунна доссийна долу. Иза, масала, аьлча санна, ду-кх и боху Къасимичо: رأيت الغيث والليث. Масала, шиӀр ю-кх цхьа меттиг ю-кх хьаяьлла. رأيت الليث والغيث. رأيت الغيث والليث боху. Цигахь лууш дерг хӀун ду, масала, гӀайс. ЛугӀатан ша догӀа ду-кх дуй? ДӀадогӀуш ду догӀа. ГӀайс. Олу Ӏарбошца. Лайс бо, лайс лев ду, лом ду. Ахь цхьана стагана далийна, масала, шиӀрангахь ялийна, байтехь ялийна цхьа стаг хастош аьлла ма дуй иза: رأيت الغيث والليث. И стаг гира шена догӀий, ломмий. Охьа Ӏенаш ву бохург ду иза. Я лев санна рычать деш ву бохург ду иза. Дац, оцу стагана далийна куц ду: رأيت الغيث والليث. رأيت الغيث, комаьрша стаг гира шена, гӀаяте кхаьчна, яъни гӀайс хӀун ду? Комаьрша ма ду иза, массо метте оьшучу догӀанаш охьадиттар. Оцу кеппара ташбихь ду иза. رأيت الغيث والليث. Шел кхин комаьрша хила йиш йоцуш, комаьрша стаг гира шена, والليث, лом гира шена, яъни майра стаг гира шена. Майра стаг вара иза, шужаӀ. Комаьрша стаг вара иза, ши сифат хьадалийна: رأيت الغيث والليث. И аьлча санна ду боху хӀинца хӀокхахь. رجل ву ахь шина сифат царна хастийна. Цундела Дала хӀокхахь: وإذ آتينا موسى الكتاب, ша китаб доссийна хан хьахае ахь, аша хьахае боху Дала. Цуьнан китаб доссийна хан, والفرقان، والذي هو الفرقان. Цуьнан сифат ду иза, китаб. И китаб ду иза шена чохь бакъо, харцо, хьанам, хьарам, хьанал, иштта къастош. Иштта, لعلكم, тӀаккха шу хила а хила, تهتدون, цуьнца нислур долуш, цуьнца Ӏамал йийр йолуш. Юха, кхидӀа боху юха Дала. ХӀинца хӀокхахь шозза, хӀокху вай тахана доьшучун тӀехь, царна делла ниӀмат хьахий Дала. Царна хӀорда бекъар даккхий хӀуманаш дуьйцуш вохуш ву-кх Дела цаьрга. Церан дайшна ша дина долу ниӀматаш. Ша Мусана йина йолуш йолу ваӀда. Цул тӀаьхьа аша эса лаьцна, церан сийсазалла гучуяьккхи. Иштта шу тӀабиӀат ма ю иза, бохург санна дуй? Шо юха царна бовла меттиг ца хилийта, хӀа, вай харц ду, алийта санна, хьадалош ма ду царна аяташ. Юха цул тӀаьхьа юха баха: ثم عفونا عنكم, юха ша геч ма дира шуна, من بعد ذلك, цул тӀаьхьа, لعلكم تشكرون, аша баркалла алархьама, яъни шу нисдалархьама. Цул тӀаьхьа шуьга жайна а доссийра аьлла, юха хастий уьш Дала. ХӀинца юха, кхидӀа юха, эса лецира-кх цара Дела вина. И меттиг юха хьаялий Дала: وإذ قال موسى لقومه. Аша алал хӀинца, хьахаделла делахь, إذ قال, хьахийна, إذ قال موسى, Мусас аьлла хан, لقومه, иза кхузахь, إذ قال موسى, аша хьахаде, Мусас аьлла хан, لقومه, шен къоме, الذين عبدوا العجل, эсан Ӏибадат динарш бара уьш. Цаьрга цо аьлла хан: يا قوم, хӀай сан къам, يا قوم ду цигахь, я хьазф дина. يا قوم, хӀай сан къам, إنكم ظلمتم, аша зулам дина-кх, أنفسكم, шайн догӀмашна, باتخاذكم العجل إلها, и эса шаьш дела а вина лацарца. Яъни, аша и эса дела ву аларца, аша зулам дина шайн догӀмашна. فتوبوا إلى بارئكم, шаьш кхоьллинчу Деле тоба де шайн, خالقكم, шу кхоьллина хир волу. من عبادته, цуьнан Ӏибадат дарехь. فاقتلوا أنفسكم, шаьш вовше дайа. ليقتل البريء منكم المجرم, шух цӀена волчо боьханиг верхьама. Яъни, Ӏибадат ца динчо и Ӏибадат динарг ве шайна вовшийн. ذلكم القتل, и хӀума, и вер боху, خير لكم, шуна дика ду шуна, элира Муса-пайхамар, عند بارئكم, шу кхоьллинчу Далла хьалха. فوفقكم لفعل ذلك, и хӀума дан Дала тӀенисбира уьш. وأرسل عليكم سحابة سوداء, Ӏаьржа мархаш яхкийтира, Ӏаьржа кхола йира Дала, бода баийтира царна. لئلا يبصر بعضكم بعضا فيرحمه. Цхьаболчарна шу вовше ца гайтархьама, и вуьйчу хенахь аша къинхетам бархьама. Яъни, ша шен ваша вуьйчу хенахь, цунна шен гергаш вовше тӀе-тӀе хьоьжуш, цаьрга велар воцу дела, бода а баийтина, ша мича Ӏутту ца хууш, Ӏиттийта вовше. Цаьрга къинхетам ца байийтира уьш. حتى قتل منكم, шух веллалц نحو 70 ألفا, 70 эзар вийра цара. 70 эзар веллалц. فتاب عليكم, тӀаккха тоба къобалдира ша. Дала, قبل توبتكم, шу тоба къобалдира ша. إنه هو التواب الرحيم. АллахӀ ву баккъалла тоба къобалдеш, къинхетаме. ХӀинца кхузахь Мусас аьлла хан хьахе шен къоме, الذين عبدوا العجل, хӀинца хӀокхахь Суютий чу бо, الذين عبدوا العجل, эсан Ӏибадат динчаьрга. Изан цо хӀун хоуьйту вайн? Ша болу бану Исраилаш ца дина эсан Ӏибадат. ХӀарун, цуьнан доьзал, Муса, цуьнан доьзал, кхиберш, цхьадолу тайпанаш. Оцу эсан ца дина массара Ӏибадат. Массо а бану Исраилаш дина дац, فسبط بني لاوى, Лава олуш волчун тӀаьхьенах болу 12 тайпа ду элира кхо, бану Исраилаш. 12 тайпанах Лава олуш долу тайпа, لم يعبدوا العجل, эсан уьш Ӏибадат дина бац. Дела цхьаъ вар тӀехь хилла уьш. Лава тӀаьхьенах уьш. ХитӀаб кхузахь موجه للذين عبدوا العجل. Оцу эсан Ӏибадат динчаьрга йоккхахь хитӀаб. Оцу бану Исраил. القوم аьлча, يا قوم. هنا إشارة إلى الرجال دون النساء. Зударшка доцуш, стегаршка боху, къовм аьлча. ХӀунда аьлча нах къовм боху, къам олу вай нохчийн маттахь, делахь къовм Ӏарбойн дош ду. Вай маттахь нах олу вай. Нах ма ду вай дош дуй? Нохчийн дош нах ду, Ӏарбойн дош къовм ду. Делахь вай тӀеэцна къам аьлла, иштта леладо вай. Къовм боху Ӏарбой шен лугӀатехь тегарий лууш ду, зударий бац юкъа бохуш, къовм аьлча. Вайн вайхи ма дац, наса вайн меттахь, нохчийн маттахь, нах бохуш аьлча, зударий юкъа ца боху. ХӀунда аьлча цхьана наха аьллера аьлча, нах бохучунца юкъа зударий бохийла яц. Суна цхьа нах гира новкъахь бохуш аьлча, тегарий зударий эбелча олуш дац, цхьа адамаш дара хьадогӀуш, я цхьа тоба яра алалур ду. Амма нах вай аьлча, цу юкъа зударий бохуш бен тегарий лууш хуьлу. Вай ма лугӀатехь ду иша, аслан иштта. Иштта Ӏарбойн къовм боху тегарий лууш ду. دون النساء. فالأصل في الكلمة القوم бохучуьнгахь аслу إنها تطلق على الرجال دون النساء. Далил хӀун ду цунна? Къуръан чуьра аят ду, сурат Хьужурат чохь. لا يسخر قوم من قوم. Цхьа нах вукху нахах ма кхардийла. ولا نساء من نساء. Зударий зударех ма кхардийла. Яъни, ولا يسخر قوم من قوم аьлча, цу юкъе зударий болхьара, Дала цхьаболу нах вукхарах ма кхардийла аьлча, зударий, стаг массарна даьржина Ӏам хир ма дара иза. Амма Дала: لا يسخر قوم من قوم, цхьа нах вукху нахах ма кхардийла, ولا نساء من نساء, зударий зударех ма кхардийла. Изан къовм отдельно ша даьккхина Дала, нисааш шаьш баьхна Дала. Изан цу далил царний къовм боху, خطاب للرجال бас. ХӀунда аьлча цхьана шаӀиро ма-аллара: ولا أدري أقوم آل حصن أم نساء. Шена ца хаьа, آل حصن, къовм бу уьш, яъни тегарий бу уьш, أم نساء, я зударий бу уьш, аьлла, уьш сийсаз беш. ШаӀиро жахӀили шиӀр ю хӀара. Делахь цо цигахь аьлларг хӀун ду? لا تدري, шена ца хаьа, أقوم هم آل حصن, آل حصن къовм ду уьш, яъни тегарий бу уьш, أم نساء, я зударий бу уьш. Яъни дӀасакъастийна цо къовм боху, нисаъ боху. ШиӀранца лугӀатера далил хуьлу цунна, къовм боху, خطاب للرجال. Юха: الرجال قوامون على النساء. Дала Къуръан чу аят ма далийна. Стегарий ша куьг долуш бина зударшна тӀехь. Къавм боху ша аслан якъумуна бил умур, белхаш хӀуттуш верг ву иза. Бил хьуруби, масалан, тӀемашций, ризкъ лахарций, кхидолу стегарш лело дезаш долу хӀуманца къавм аьлла. Яъни къавамат ду иза. Ва из къала Муса ли къавмихи, масалан, хӀинца. Мусас аьлла хан шен къоме, аллазина Ӏабадул Ӏижла, эсан Ӏибадат динчаьрга. Я къавми, иннакум заламтум, аша зулам дина, анфусакум, шайн догӀмашна, биттихазикумул Ӏижла, эса аша лацарца Дела вина. ХӀинца кхузахьа, цара сурат ТӀахӀа чохь ма-аллара, Дала: «ХӀаза илахӀукум ва илахӀу Муса фанасия». Самирис аьлла дош хьа ма далийна: «ХӀаза илахӀукум ва илахӀу Муса». Шу Дела а вара, Муса Дела а вара. Цара зулам дира шаьш шайн догӀмашна. АллахӀана цара хӀума ма ца дина, церан ширко Далла деш хӀума дац. Царна шайна хилла ду иза. Шаьш динарг. Цул тӀаьхьа: «Факътулу анфусакум», боху цаьрга Муса пайхамарца. Шайн догӀмаш дайа. ХӀетахь тоба дар верца хилла-кх, масала. Вай Мухьаммад умматах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала бина къинхетам бу. Билггал дохко а ваьлла даггара, Далла тӀе а вирзина, ахь доӀа а дина, тоба а дина, хьо тӀевирзича Дала тоба къобалдеш, алхьамдулиллахӀ. Амма Муса шариӀатехь иштта хатӀа шегара доьжнарг, куфр даьлча, ширк даьлча, муртад хилча, я кхидолу даккхий къинош стаг дичи, цуьнан заман чохь хьад хӀун хилла? Дала тоба къобал маца деш хилла, вийча деш хилла, вен везаш хилла и стаг. Цуьнгара доккха гӀалат даьлча. И Дала хӀора заман шен-шен шарӀаш дисийна, тӀаьххьарлера шарӀ Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шарӀ ду, къематде даллалц кхин кхул тӀаьхьа шарӀ хир ду. Цул хьалха хӀора веа веана волуш ву пайхамар шен-шен шарӀ долуш хилла. Амма аслул иӀтикъад, массеран Ӏакъидат цхьаъ йолуш, Ӏам ислам динехь хилла ву ша волу бусулба, яъни ша волу пайхамар. Мунзу Адам ила саййидина Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куллухум, ша берриш, ислам дин дохуш бу. Ислам Ӏам ду, хас ду. Ислам Ӏам хилчи, массо а динаш ислам хилла ду. Инна ад-дина Ӏиндаллахил ислам. АллахӀан гергахь ислам бен дин дац. Амма хас дерг Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьа а кхайкхийна, цо хьа кхайкхинчу ислам тӀехь суннатца дӀабоьлхуш берш, уьш бу муслимаш тахана буй. Цул хьалха хиллехь, шайга ваийтина волу пайхамар шарӀехь болуш, хилларш уьш ша бу муслимаш. Бусулба хила ма бу уьш. Цундела кхузахь церан тоба муха дара, верца дара. Шайн догӀмаш дайа, заликумул къатл, и вел, и дегӀ дер, хайрун лакум Ӏинда барикум, шу Далла гергахь дика ду шуна. Тоба къобалдийр ду шуьга. ТӀаккха Дала: «Фаваффакъакум ли фиӀли залик», боху хӀинца Суютис. Шу Дала нисдира цу хӀуманна тӀе. Яъни аьтто баьккхира шу боху. Муха баьккхина аьтто? ТӀехула Дала Ӏаьржа мархаш яхкийтина, царна вовшийн ган а ца гуш. Цара гӀорчӀа Ӏуьттуш байира вовшийн. Цара къинхетам вовшийн ца байтахь, вен ца луш, ца хьовзийта, Ӏаьржа бина бода баийтина вовшийн байира, нахьван 70000. 70 эзар цара велларц. Цигахь цара 70 эзар вийра, доккхахьа Суютис: «Якътулул бариу минкумул мужрим». И Ӏибадат ца динчо, яъни Бану Лаваса, важа Ӏибадат динарш байарц, аьлла, оцу маьӀнанца лелий. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла: «ХӀаза хитабун лил кулл», массаьрга а ду хӀокхахь хитаб аьлла цхьаболчара. И цхьаболчара аьлла долуш долу, масала, муфассиршна гергахь шина къовле бевлла кхуьш, цхьаболчара Лава, Бану Лавас Ӏибадат дина дац Ӏижлан. Эцу Ӏибадат ца динчара, эцу бариъ волчо Ӏибадат, эсан Ӏибадат дарах цӀена волчо, эсан Ӏибадат динарг вуьйр ву аьлла. И маьӀна тергал дина боху Суютичо. «Якътулул бариу минкумул мужрим». Шух цӀена волчо боьханиг вуьйр ву аьлла. Амма кхиболу тафсир динчара массаьрга а аьлла ду иза, боху. «فجعل القتل للقتيل شهادة». Вийнарг царах шахӀид хир волуш, буха висинчун тоба къобалдийр долуш. ШахӀадат царна и шахӀид хиларца дерг къинош Дала дӀадоху цуьнан. ЦӀанво иза Дала. Цуьнан тоба къобалда шахӀид хиларца. Амма и Ӏотта а Ӏоьттина, важа вийна, хӀара дийна висина, дийна висинчун тоба къобалдеш дара. Иштта аьлла цхьаболу тафсир динчара. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, «فتاب عليكم», шу тӀе а верза Дела тӀаккха, тоба къобалда, «إنه هو التواب الرحيم», тоба къобалдеш, къинхетаме ву иза АллахӀ. Юха, «وإذ قلتم», аша аьлла хан хьахаел, юха Дала церан сийсазалла, церан вон хилар гойтуш ву, юха АллахӀ гойтуш ду царна. Шаьш аьлла хан хьахаел, «وإذ قلتم وقد خرجتم مع موسى», шу Мусаца дӀадахана хан, «لتعتذروا إلى الله من عبادة العجل», оцу Ӏесан Ӏибадат дарах шаьш бехказадовла, Далла хастам бан шайна тоба дина, Дала шайн тоба къобалдина, Деле хьастадала шаьш даханчохь, «وسمعتم كلامه», цуьнан къамел шуна хезча, яъни Мусага къамел хези шуна, «فاقتلوا أنفسكم», шайн догӀмаш дайа, «ذلكم خير لكم عند بارئكم», бохуш, Мусас цаьрга къамел дина, мархаш яьккхина, хӀинца 70 эзар вен вийна, тоба къобалдина. ХӀа? ХӀокху кхочуш хилий вай, доккха хӀума ма ду царна тӀедеана. Оцу юккъе волу боху, оццул церан боьха хилар, церан тӀабеӀат ву я жуьгтийн, Муса цара хьийзавар, Ӏалайхиссалам. Оццул шайн даккхий хӀуманаш гина болу, и ша мел долу дика хӀуманаш шайн гинашехь, юха Ӏеса а бевлла, Ӏесан Ӏибадат а дина, юха цунах хала кӀелхьарбевлла шаьш аьлла, вовшийн байа а байна, 70 эзар вен вийна, и ша болу кӀур шайна хиллачул тӀаьхьа. ХӀинца цара хӀун боху? Тоба къобалдайта, доӀа дайта, иӀтизаре, бехказабовла баханчохь: «يا موسى, ай Муса, لن نؤمن لك, хьуна цкъа а оха иман дуьллур дац, حتى نرى الله جهرة, бӀаьргаш хьалха тхуна Дела гучу ца валахь». СубхьаналлахӀ. Цара шаьш цхьаъ динчул кхин доккха деш бу уьш. Жуьгтий даимна церан боьха тӀабеӀат ю иза. ХӀоккхахьа Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, церан тоба муха дан деза, вовшийн байа а байтина, и егги хӀума а гина, и шадерг а гина, хӀинца белхан безаш бара-кх уьш кхидӀа дизинчу дахарехь, Делера шайн гечдар лохуш, нисбала гӀерташ, Таврат ду доссийна, пайхамар ву юккъахь, тоба къобалдан деза аьлла, даккхий хӀуманаш гина царна. ХӀинца бах баба, вовшах кхеччара, дӀасабовлале шаьш. «لن نؤمن لك». Хьоьца оха иман диллине а дуьллур ма дац. «حتى نرى الله جهرة», бӀаьргаш хьалха тхуна Дела галлалц. عيانا, бӀаьргаш хьалха. «فأخذتكم الصاعقة». ЦӀогӀано дӀалийцира уьш, الصيحة, цӀогӀано, «فمتم», шу делира боху. Дала балийтина уьш добба. Муса а, ХӀарун а, цуьнца болу цхьа кӀеззиг нах боцуш, дерриг а къам гӀоббал Дала хӀаллакдина, белла уьш берриг. «وأنتم تنظرون», шу хьоьжуш долуш. Яъни, хьоьжуш болуш боху, хьоьжуш лаьжа гӀо, ол вахьа эгаш нах. Муха хир ду цара, свет дӀаеъча санна чу цара хьабаьхча, муха, аса кепара белхаш лаьжа гӀовший хьежа уьш, тӀох, тӀох, мозий санна вахьа эгаш бала буьйбелира уьш. «وأنتم تنظرون», шуна гуш долуш, шу хьоьжуш долуш. «ما حل بكم», шайна хуьлуш дерг. Яъни, хӀокхунна ша валле дӀориг леш гуш ву, тӀаьхье ша ма велли, «وأنتم تنظرون», шу хьоьжуш долуш. И валар цаьрга Ӏовшийтина Дала, ша берш балийтина. Муса а, цуьнан гондахь цхьа кӀеззиг боцуш. Кхечу аятехь хьадала дийцаршкахь, хьадисашкахь Муса пайхамар доӀа дара царна. Я АллахӀ, тхо дӀалоьцу, тхоьх Ӏовдал сонта наха динарг бахьана долуш. Геч ца до ахь аьлла, воьлхуш, Деле доӀа деш, Муса хьаьвсичи, «ثم بعثناكم», цул тӀаьхьа гӀовттийра ша шу Дала. И берг белла нах юханехьа денбина Дала. Эццахь белларш. Оцу журмаца, оцу къа царний байинарш, Дала гӀовра белла, царна вовшийн ган а гуш белларш, уьш беллачул тӀаьхьа, «ثم بعثناكم», юха хьала гӀовттийна, яъни Дала денбира уьш. «أحييناكم», шу дендира, «من بعد موتكم», шу деллачул тӀаьхьа, «لعلكم تشكرون», аша баркалла алийта. Яъни, юха а тоба къобалдан кийча ву-кх АллахӀ цаьргара. Оццул доккха хӀума даьлла балийта уьш, беллачул тӀаьхьа. Юха а Мусас доӀа дина, Дала къинхетам бина. Юха а денбина уьш, цара баркалла алийта. Юха баркалла олучарах ца хуьлуш. Оццул даккхий хӀумнаш шайна гуш яра. وظللنا عليكم الغمام. وظللنا, оха ӀиндагӀ дира шуна, عليكم الغمام, шуна тӀехула марханашца, боху Дала. سترناكم بالسحاب, марханашца шу дӀакъевлира ша, الرقيق, яй мархашца, من حر الشمس, оцу малхан йовхонах, في التيه, гӀум аренгахь. Яъни пустынехь дӀабоьлхуш болуш, йовха ма ю пустыня. Кхечахьа меттехь чул а. Эрна арахь оцу гӀум аренашкахь оцу йовхонга уьш хьевсча, шаьш дохаделла аьлла царна дага ца доуьйтуш, Дала уьш бох ца балийта. Маьхаш хьоькхуш, тӀехула мархаш латто, уьш дӀабоьлхучарна, уьш лела-лелачу гӀула мархаш лелийтира Дала, ӀиндагӀ дойтуш царна. وأنزلنا عليكم فيه, яъни оцу гӀум аренгахь шуна тӀедиссош, المن والسلوى. Манна, манна небесная олуш, оьрсаша олуш, хаза манна небесная. Манна каш хуьлу. Масала, вайн девешна. Манна цунах олуш. Манна каши, манна крупа. Цунах хьаэцна ду аслан ша Ӏарбой дош ду-кх манна. Дала стигалара манна йоссийна цо. والسلوى, салва хӀун ю? هما الترنجبين. Боху хӀинца Суютичо чу. الترنجبين, يعني يشبه بالعسل. Моззах тера хӀума ю иза. بالعسل الأبيض, кӀайчу моззах тера хӀума ю, трунджибин. والطير السمان بتخفيف الميم والقصر. سمنا أو سمانا. Яъни хӀун ю? Лекъа ду иза. Цигахь дерг дуьйцуш ду. Дала стигалара манна йоссийна царна. والسلوى, и лекъа доссийна царна. Царна хӀун деш хилла Дала? ХӀинца хӀокхахь: «كلوا من طيبات ما رزقناكم», ша шайна деллачу ризкъах даа шайна, боху Дала. Манна ду доссош, салва ю. «ولا تدخروا», тӀекӀал ма дихка. «فكفروا أو فكفروا النعمة», Делан ниӀмат харц дира цара, керстанал дира цара, юха. «وادخروا», тӀекӀал диллира цара иза. «فقطع عنهم», Дала царах дӀадаьккхира и ниӀмат. «وما ظلمونا بذلك», цуьнца Дала боху, шена дира цара зулам. Далла зулам ца дина цара. «ولكن كانوا», уьш хиллера, «أنفسهم يظلمون», шай-шай догӀмашна зулам деш. «لأن وباله عليهم», цара деш долчун тӀаьхье шайга-шайга йоьрза дера. ХӀинца хӀокхахь Дала царна делла долу ниӀматаш ду дуьйцуш. Пустыня, йовхачу метте волу дӀавоьлхуш. Дала ма дукха ниӀмат делла царна. ТӀехула мархаш яхкийтина, ӀиндагӀ а дина. Шайна хьокху, мох хьокхуш, шел луш, богӀа а болуш, кондиционер ма ю тӀехула лаьтташ. Йовхо а яц. Кхехкаш йолчу арахь ду хӀуманаш тӀехь. ХӀорш бевлла-бевллачу тӀаьхьалаьлла лелаш, мархаш ю, зонтик санна тӀехула лаьтта. Цул хӀун доккха ниӀмат ду царна, хӀуманашкахь, масала. ШолгӀа. Кхечу аятехь хьан ма дара: «Я Муса, тхо мацалла леш ма лаьтта, я ам хӀун до вай?» – боху, юха безам муьйлу бара. Цо куьйгаш айбина дӀа а дича, Дала ша манна, салва доссийра царна. ХӀора рожехь кхузза дийнахь Дала я ам юучу хенашкахь стигалара дӀадогӀу, и манна йоссош хилла царна. Деттина лекъа муха хуьлу, лекъа. Иза куропатка олу цунах гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь лекъа ду иза. Лекъа, куропаткаш хилла, охоте доьлху, топ етта царна. Дестина ма хуьлу и лекъа. Дийна хир дац уьш цхьаболчу. ЧӀогӀа хьенан дестина хуьлуш ду и лекъа. Куропатка. Дала хӀора рожехь, хӀора стагана, берда делахь, воккхалахь, шен-шен порци йоссош хилла. Каждый стагана. Манна ду, деттина жижиг ду, тӀоххона лекънаш дууш, тӀе манна а кхочуш. ХӀунда дика Ӏойла ма яра церан? А жуьгтийн тӀабиӀат хӀун ю церан, мекарло, церан боьхалла? Вай ма-аллара, хьалха мадди долуш куьйгана хаалуш шина бӀаьргах гучух чӀогӀах тешаш бу уьш. ИӀтикъад иштта ду церан дукха. Шен куьйгашка хаалуш, хӀунда аьлча манна хӀинца охьайоссий, деттина лекъа ду, манна. А вдруг юха рожехь ца доссуш гар вай? Аьлла, тӀекӀалехка буьллу. Шена яа ца юуш, хӀора рожехь йоссуш ма ю иза. И яа йиъна, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь аьлла, хӀокху тӀехь дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь аьлла: Бану Исраилаш ца хиллехьара, жижиг дахкалуш хир дацара лаьттахь. АллахӀ Дала цаьрга и дихар яр бахьана долуш, тӀекӀалдахкар бахьана долуш, хӀаллакьхуьлуш хилла церан эццахь пустыня. ХӀетахь дуьйна жижиг хӀаллакьхуьлуш ду. Цара и хӀума деш ца хиллехьара, Дала шен ниӀматаш хӀаллак ца хуьлуьйтуш, жижиг дахкалуш хир дацара умматехь. Бану Исраилаш ца хиллехьара. Элчано, Ӏалайхиссалам, Бухари чохь деана хьадис ду иза. Изан Бану Исраилаш хӀун дан буьйлабелла? ХӀора рожехь охьадиссош ду ма ду. Церан بغير حول منهم ولا قوة. Церан ницкъ бац, церан цхьа Ӏама доцуш. Стигалара царна гай гуш, Ӏаянан бӀаьргаш хьалха дукха хӀума гайтиний царна Дала. Деттан лекънаш ду, манна ю. И манна тахана и хӀокхахь юьйцуш йолу манна, манна крупа, манна ма юьйцуш вай. Кхузахь юьйцуш йолу манна, иза, валлаху аӀлам, тахана Сирехь, Турцехь хуьлуш ю иза. Цхьаболчара ма-аллара, суна сайна гина яц, но жайнашкахь, хӀинцале вай заманахь, хӀокху Жалалайнца шархь деш, ИсмаӀил Мукъаддимс хьахдо иза. Турцехь, цхьайолу меттигашкахь, дитташ тӀе юьллуш ю иза. КӀац санна яхьа а йоьду, кӀац муха юьллу вайн? Валла, масала, хьерахь дама лелош, ахьар лелош, цхьа цомгуш тӀехь йист юьллий хуьлу, цхьа ваха йиллина иштта. КӀац юьллу кхуьнан. Яъни, цхьа йистошкахь сецца хуьлу кхуьнан, тӀера хьалахь лур йолуш. Оцу кепара дитта гӀаш тӀе юьллуш хӀума ю иза. Цу тӀера хьалахь йо, юхкуш, юуш хуьлу боху иза. Турцехь хуьлу, тӀаккха иштта Сирехь, цхьана шина меттехь. Хьа а оьцуш, оцу гӀаш тӀера хьа а гулъеш, йила а юьллуш, наха кедаш чохь йоӀа а юуш, мерза йолуш хӀума ю иза. Манна. Иза хилла царна цигахь. ХӀора рожехь, бамба санна яхьа а йохьа гулъеш, ло санна гӀовшах кхеташ. Бамби мороженое санна хир ю-кх царна. Масала, хӀунда аьлча гӀовшах леташ охьайогӀу иза стигалара. ХӀоранна шен-шен порци хьа а эцна, яа, моз санна мерза йолуш. ХӀекъа цӀена мерза хӀума шича дика хир дац тхуна аьлла, царна дагадагӀахь, деттина лекъа ма ду тӀедоуш. Хаза нехан санна даар ма ду царна. Лекъа ду дууш, ва манна ю. Хьанна хаьа? يد الله مغلولة аьлларш ма буй уьш, غلت أيديهم. Делан куьг дӀадихкина ду, яъни Дела комаьрша вац, пис ву аьлла цара, жуьгташа. غلت أيديهم. لعنهم الله. Делан неӀалт хилла царна. И аьлларш бу уьш. Изан церан суъ занна хилла, боьха занна ю. Хьанна хаьа, хӀинца цкъа диссо долийна, Дала писаллина вайна ца дала ма гара хӀара кхидӀа. Аьлла, ша тӀекӀалдилча, шен хир ду моьттуш, Дала ца делча. СубхьаналлахӀ, церан Ӏовдала. Цара и дийца долийна, тӀекӀалъяхка йолийра цара. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам: لا تدخروا, ма яхка тӀекӀал. ХӀора рожехь охьайоссор ю шуна, шаьш дуззалц яа. ХӀан-хӀа, ца теша уьш хӀинца. ТӀекӀалъяхка буьйлабелла. Дала ма боху: كلوا من طيبات ما رزقناكم. Шайна делла долу ризкъанах даа шайна и ризкъ аьлча, хӀан-хӀа, дуур дац. Цхьа жима даа а дина, тӀекӀалдилла дезаш ду церан. Ӏа. فكفروا النعمة. НиӀмат харц дира цара. Бакъ ца дира цара. Хьанна хаьа, и Делера доцуш, ша цхьа охьаэгаш хилахь аьлла дагадеара цара. А вдруг кхана ца дужу хьо дийр ду. И церан якъин ца хилар, Ӏакъида хила а ца хилар, церан боьха хир йолуш йолу иӀтикъад ю иза, суъу занн ю иза. Изан цара ниӀмат харц дича, Дала хӀун боху? وما ظلمونا. Шена ца дира цара зулам, боху Дала. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Уьш хиллера шаьш шайна зулам деш. Шаьш шайна зулам деш бара уьш. Яъни АллахӀана цара дан зулам дац. И суъул Ӏакъиба, вабал ю-кх иза. Вабал хӀун ю, суъул Ӏакъиба боху ду. لأن وباله, цуьнан суъул Ӏакъиба, церан вон тӀаьхье йоьрза дера عليهم шайна, Далла хӀума ма ца хуьлу, царна шайна-шайна дуьхьал долу иза. Иштта Дала царна тӀе сийсазалла тесна, и ризкъ дӀа а хадийна, цул тӀаьхьа хӀун хилира царна? وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, уьш делахь Дала шена ца дина, шаьш шайн догӀмаш зулам дира царна. Дала кхечу аятехь аьлла иза, царна сийсазалла тӀетесира ша, мацалла тӀетесира, мацалла бала буьйлабира уьш дукхахберш. КхидӀа ца доссийра манна салва. ХӀунда? Делан неӀматаш харц деш вара уьш. Бакъ ца дора цара Делан неӀмат.